Sanibonani Mkhondo. Ngiyethemba niyaphila bafowethu, ngila ekhonini nje ezansi kwasebuhle mondlule busi nje uyeka kantombazana kophola park einkonjaneni emine enkomeni kanjalo kwahlala ngenkani lezo ndawo lezo. Ngibona nabo ubuhle engibona la njengoba ngangisho ukuthi kumele kube kanje. Ngiyibone lento lena uma ngabe ngisuka la ngindlula la ngibheka le ngoba ngiqhamuka le mali kusho nje uyibona imoto la ibhekele la ibheke khona njengamanje. Ngithola abafowethu lapha nodadewethu laba abasebenza ku Cwp becleaner la ngase ngithi kumbe bangathanda ukuthi bavele ithi ngibayekele balinde bahambe. Basebenzile ngenza kwethu amanzi lana azohamba ngendlela kumele ahambe ngakhona manje. Noma bengaqedi ke angazi ukuthi wabe bengaqedi wayishayela khase bahambile kodwa bayazi labashayisa nibona. And ngethemba nje ukuthi mhlambe asizubona kugcine kwenziwe le ndawana le nje kuphela. Kodwa ke naleyo kokula ngaphansi okuzo avoid phela ukuthi lamanzi mayifika la angabe seyabhrika akhona ukuthi aphume ahambe enhle njalo ayongena esihosheni lapha ngakuloyo yamkhukhu ngoba kune drain ehla ngaphansi lapho bese seke kungekuba right. Ngingabeka komunye umuntu wami umgoqolana oqondile ngingakho uzobona inhlabathi efana nale phakathi kodwa ke lapha ke kutsheke ngakhona ayakwazi ukuthi especially amanzi mayiqhamuka le enhle akwazi ukuthi ehlele la ebese ke eyahamba. Nesigqugquzela kakhulu ukuthi bafowethu niqhubeke nomsebenzi omuhle buphume lo tshani la ngiyanithanda niyezwa buphume lo tshani lana kuzokwazi ukuthi lamanzi ahambe ngokukhululeka bonje laba qhamuka lapha noma bewasha lapha yana akufuneke ngabe eza la emgwaqeni azolimaza le paving yabantu bakulindayo kodwa kufuneke abe nendlela ukuthi angene la ngaphansi ebese kwazi ukuthi ayoshona le kule drainage leya. Kanjalo ke kuyoshona le ndawo nje iyabheda vele idinga usizo leno vele njengoba ke niqalile nenza la kuze kufika le ngasemathuneni la kuna lenkinga khona. Sebangakhulu emakhaya egama ngithenga udlozi bokaMsibi ngila nje ezansi kwase buhle buzile.